สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Haꞈ laꞈ-oˬ mehˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o, gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ka te laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo hk'e te leh meuˇ aꞈ kaꞈ loꞈ la maˇ gaˬ ve, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te jaˇ leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh awˬ chi teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o puiˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te ve awˬ maˇ puiˉ sheˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ hk'aˬ hk'e le. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh awˬ a ciˉ hk'awꞈ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ. Le kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ. Hk'e te leh awˬ maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Le maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ nyiˇ bvuhꞈ taˇ laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le YouTube hpawˇ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw ceˇ, YouTube hpawˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ k'o ca maˇ mawˬ heˆ. Facebook fan page haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ g'a loꞈ e ve oˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'o ca mawˬ leh awˬ sehˆ ha g'aˇ hpaˇ loꞈ la awˬ lawn ngaˬ k'o ca maˇ mawˬ heˆ ve mehˍ. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ heˆ le, kawˆ kaꞈ kawˆ ve yoˬ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ leh awˬ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ tuˉ k'o puiˉ-oˬ mehˍ. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui mvuhˇ tawˍ tawˍ a paˇ heˆ le tuˬ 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 yeˬ miˉ hk'a peu-eˬ dawˇ hoˆ a ve kawˆ leh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ e maˇ g'a sheˍ yaꞈ puiˉ mehˍ. Uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ na-e leh mehˆ suhˍ kaꞈ na-e laˇ ve k'oˆ ma hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh. Uˉ nawꞈ nehˆ chi kaꞈ na-e ve mehˍ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le, YouTube hpawˇ. YouTube hpawˇ ve kaꞈ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ hk'aˬ hk'e le. Teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o a shu yawˇ mehˆ hpaˇ kaꞈ cheˇ k'ai k'oˆ ma chu jaˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o chu ve, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o cawˇ la ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le chaw yaˇ chaw. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ ngaˬ k'o hk'e yoˬ naˉ naˍ awˬ kiˇ lo kaꞈ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Awˬ hkawˇ cehˬ daꞈ laˇ ngaˬ meh. Yaꞈ puiˉ haˉ chi. Ok, ca mawˬ mehˍ le. Le laiˉ g'aˇ taˆ la leh awˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o, suhˉ viˆ mawˬ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ teˇ hpaˍ laꞈ naw peuˬ ehˉ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ hpaˍ hpu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, ce le awˬ viˉ ma na sawˉ caˇ yawˬ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ liꞈ hpu taˆ laˇ ve kaꞈ, teˇ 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 hpu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ 236 g'aˇ gaˬ la-oˬ ve law. หนูชื่อเอริสา ceˇ, oˇ เอริสา awˬ meh daꞈ jaˇ neˬ. Yaˇ paˍ ehˉ mvuh suh kaꞈ teˇ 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 le kaˇ daꞈ k'oˆ ve law mehˍ. ชัดเจน ceˇ mehˍ le. Na tehˉ จันดี k'oˆ ve ma na tehˉ k'o leh ngaˬ hui geh mvuhˇ yeˬ duiˉ duiˉ laˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ yoˬ leh a. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve yaꞈ sheh jaˇ mehˍ, teˇ pui lonˉ laˬ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ gawˬ ehˍ zuhꞈ mehˍ jaˇ tuˬ yoˬ naˉ. Zuhꞈ mehˍ jaˇ tuˬ yoˬ le yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ok, kaˇ daꞈ jaˇ ce le ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ yoˬ le ceˇ awˬ hk'oˆ taˆ ve laiˉ g'aˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon peuˬ daˇ htaˇ ngaˬ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ve เบอร์โทร taˆ laˇ leh saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon geh teˇ te k'ai law. Awˬ bon uiˍ jaˇ 673 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Teˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ok, taˍ k'ai yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ, a shu maˇ laˬ kaꞈ na hkaˇ bon laˬ k'o yaꞈ piˇ-oˆ naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ok, taˍ k'ai yoˬ le awˬ yanˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ a tcuhˉ loꞈ la na-e ve chi aˬ htoꞈ ma maˇ heˆ a sheh htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh kawˆ leh, nyi mvuhˇ haw fuˍ fuˍ k'awꞈ kaˇ paˇ oˇ hk'e k'ai leh a. Mvuhˇ haw fuˍ fuˍ ve chi, chi eh a laˬ ve le awˬ le eh a. Hpaw ve kawˆ leh, yuˬ miˇ ma hpaw haˉ leh. Mvuhˇ tawˍ tawˍ chehˇ leh kawˆ leh le, hpaw ve mehˍ, yuˬ miˇ hk'a peu-eˬ dawˇ hoˆ leh chaw hk'aw chehˇ a ve. Ok, taˍ k'ai yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ tiˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi nyi law k'o mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ. Teˇ nyi nyi law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ k'awꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˇ lo ve neˇ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ. Leh oˇ paˇ lo ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ k'oˆ ve nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui 333 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Peuˬ taˉ lehˬ le Facebook hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 910 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Gaˬ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ, choˬ paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ nawˬ hui aꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ hui paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ awˬ ve aꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ huˍ teˇ huˍ e ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ-oˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ law laˇ law mehˍ. Ponˬ k'ai peuˬ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ, yaꞈ k'ai, yaꞈ lawˬ k'aˉ ehˉ hk'aˇ suh yaꞈ k'ai chehˇ ve iˉ kaˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi 10 nyi gaˬ peuˬ law mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo, chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 12 จังหวัด cawˬ ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ ceh k'ai ve law mehˍ. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ k'oˆ a laˇ ve law k'o, mvuhˇ yeˬ lehˬ peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ hk'e maꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ caˇ muiˬ caˇ ve hpawˇ kaꞈ liˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a gu ve ceˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve เปอร์เซ็นต์ teˇ hpaˍ nyi a nyi shaˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn nyi taˆ la. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve lehˬ, 100 ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ hpawˇ chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve ceˇ. จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต leh จังหวัดกระบี่ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ lehˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ lehˬ kaꞈ le mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ tiꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ mehˍ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. 40 เปอร์เซ็นต์ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ yeˬ awˬ tehˬ awˬ na laˬ chehˇ ve naˍ, maˇ heˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ la ve le naˍ le, meh haw shawˉ hpawˇ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ k'o, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ceˇ, Ceˇ maiˍ tuˉ k'o, yaꞈ sheh htaˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ tawˆ la sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hk'a caweh teˇ puiˉ laˬ ve yoˬ le. A laˬ hk'e 5 naˍ hti hk'e ca laˬ hehˉ le, maˇ toˉ maˇ mawˬ jaˇ naˉ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ, mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ laˬ ve heh jaˇ le yaꞈ sheh htaˇ. Peuˬ aˉ leh จังหวัดลำพูน hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ hkawˇ shaˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ ceˇ, จังหวัดตาก hpawˇ, จังหวัดสุโขทัย leh จังหวัดกำแพงเพชร teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le chaw. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le k'awꞈ nyi a nyi shaˍ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e mawˬ peuˬ a ve le naˍ, teˇ geh k'awꞈ nyi leh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui hpehꞈ k'ai tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 16 nyi hk'a gaˬ ve sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 11 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ nyiˇ nyi loꞈ laˇ k'o, teˇ nyiˇ nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ e leh, teˇ nyiˇ nyi hk'awꞈ nawˉ law k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh 14 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ deˬ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ e leh, Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ leh อ่าวไทย hpawˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo meuˆ la taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ deˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le shawˉ pawˍ 11 nyi taˍ leh 14 nyi, suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ 30% taˍ leh 40% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Peuˬ taˉ leh le, 15 nyi taˍ leh 16 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 40% te leh 60% ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 15 nyi 16 nyi htaˇ le, suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo naˉ 15, 16 k'o hkawꞈ nyi suhˉ nyi k'awꞈ cawˇ e law mehˍ hto le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ cawˇ e ve law. Hk'e k'o teˇ hpawˇ le le kaꞈ le hk'a shuˍ la ve law mehˍ. Hk'e k'o teˇ nyiˇ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ k'o teˇ nyiˇ nyi teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Caˉ leh le teˇ pawˆ teˇ law peuˬ teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ. Hpehˇ yawˇ leh hpawˇ duiˬ leh aˉ poꞈ awˬ lawn teˇ hkui k'oˆ laˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ hk'e taw taw liꞈ taˇ bvuhꞈ keu laˇ le co paˉ teˇ bawehˇ za ngaˬ sa taˇ g'aw ve สมาธิ maˇ cawˬ le awˬ ma awˬ lawn cawˬ kaꞈ teˇ hkui piˇ laˇ mehˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Chi teˇ hkui ngaˬ sa taˇ yuˬ veu laˇ leh paˇ oˬ shaˍ nawˬ liꞈ teˇ bvuhꞈ keu laˇ k'o, ngaˬ สมาธิ maˇ cawˬ le sa taˇ paˇ oˬ k'ai tuˬ ve awˬ bon te leh awˬ teˇ hkui bvuhꞈ keu laˇ le awˬ ma bvuhꞈ tuˬ awˬ ma awˬ lawn hto laˇ gaˇ kaꞈ naˉ, chi teˇ hkui sa taˇ g'aw shaˍ mehˍ. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ k'ai shaˍ naˉ, teˇ law peuˬ teˇ law yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 13 nyi le, 13 nyi law k'o suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ caweh ve law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ shu teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ รัฐสภา awˬ hk'aw lo le leuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ สส leh สว yawˇ hui laꞈ sheh chi leh mehˆ keu leh leuˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล hk'aˬ teˇ chuˆ g'a te tuˬ naˍ le, นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ a shu teˇ g'aˇ g'a te tuˬ naˍ le, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ 13 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o le, ngaˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve le, peuˬ laˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ meh baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve aꞈ 50 baꞈ le piˇ laˇ ve, chi meh g'a sheˍ ve leh k'oˆ leh le, yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ k'awꞈ te loꞈ la leh na laˇ ve yoˬ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ mawˇ pa caˇ ve teˇ ha pa ve aꞈ 300 baꞈ hpfuhˇ ceh teˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu aˬ miˍ hpfuhˇ, iˉ kaˆ hpfuhˇ kaꞈ le g'a sheˍ ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ aˬ miˍ kehˉ hpfuhˇ le chi teˇ hpaˍ g'a heꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu k'awꞈ htehꞈ laˇ ve law k'o maˇ cawˬ mehˍ. Hpu yuˬ g'a ve k'oˆ ve maˇ cawˬ le chi teˇ hkui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo naˉ, 100 pa ve aꞈ 300 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ g'a ve ceh tiˉ mehˍ. Hk'e te leh 100 le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve คนพิการ teˇ moˍ law k'o, 100 pa le le 20 nyi awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui บัตรคนพิการ maˇ heˆ kaꞈ naˉ, le nawˬ hui บัตรคนพิการ hpu g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui พร้อมเพย์ peuˬ laˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน ve พร้อมเพย์ awˬ hk'aw lo บัญชี oˇ ve awˬ hk'aw lo 100 pa ve aꞈ 200 200 baꞈ chi awˬ คนพิการ teˇ moˍ law k'o piˇ ve ceˇ. คนพิการ le บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ naˉ 100 pa ve aꞈ 200 200 g'a ve mehˍ. Hk'e te leh hk'aˬ hk'e awˬ g'a ve le k'oˆ k'o peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui ลงทะเบียน leh le nawˬ hui พร้อมเพย์ k'oˆ naˉ เบอร์ พร้อมเพย์ บัญชี aꞈ caˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo keu laˇ ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ คนพิการ teˇ hpaˍ บัญชี hpaw ve teˇ moˍ law k'o le teˇ pawˆ tiˉ hpu บัญชี nawˬ hui คนพิการ ve hpu g'a ve oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ le. Maˇ awˬ ve lehˬ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ law k'o, บัญชี teˇ maˬ ceh tiˉ yehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ meh บัตรคนจน awˬ hk'aw lo 100 pa ve 200 meh hk'aˬ kaꞈ g'a ca yuˬ e ve le. G'a sheˍ ve leh k'oˆ leh na laˇ ve le chi ve lehˬ le, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui ลงทะเบียน htaˇ naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน htaˇ พร้อมเพย์ บัญชี caˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo keu laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ha pa suhˉ hpawˇ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Ha pa peuˬ la hpawˇ 100 pa le le 20 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ. บัตรคนพิการ cawˬ ve naˉ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 200 baꞈ le hpu to piˇ laˇ ve ceˇ. Le chi ve awˬ hpu piˇ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ teˇ law law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'awꞈ na laˇ ve บัตรคนจน meh teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh รับสมัคร ve k'oˆ ve meh yoˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ. Chi ve awˬ lawn le yaꞈ puiˉ haˉ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ htaꞈ caˉ tcuhˉ hto piˇ a sheˍ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน ve chaw chi teˇ hkui maˇ cawˬ heꞈ mehˍ le maˇ cawˬ sheˍ le laiˉ g'aˇ na yaꞈ chehˇ law maˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˇ k'awꞈ caꞈ taˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga laˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ peꞈ pa k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ naˆ mehˍ. Hk'e te leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ na laˇ ve Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ sheˍ hpawˇ kanˉ ga caˇ e ve Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ sawꞈ sawꞈ e te leh k'ai gaˬ ve chi mehˍ shu hpaw leh รับสมัคร ve k'oˆ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh na laˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ oˇ เว็บไซต์ teˇ maˬ mawˬ le oˇ ve Facebook hk'aw, Facebook hk'aw ve sa taˇ chi kaꞈ hk'a peu-eˬ yoˬ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ hkui a mawˬ le Facebook hk'aw 12 nyi taˍ leh 14 nyi htaˇ hpaw leh รับสมัคร ve k'oˆ leh, sa taˇ chi ve awˬ 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ heˆ heˆ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ k'awꞈ ca veu laˇ leh a muꞈ shawˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, a muꞈ teˇ hkui maˇ heˆ ve sa taˇ hpehˇ tawˆ ve law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ yaˇ sho laˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ yaˇ sho laˇ mehˍ. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn law k'o le กรมแรงงาน hpawˇ yawˇ hui sa taˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, laiˉ g'aˇ บริษัท ตัวแทนนายหน้า le, teˇ hpaˍ ca k'oˆ toˇ ve law ceˇ k'oˆ ma le, yawˇ hui geh awˬ รับสมัคร g'a ve hpu chi hk'e oˇ hk'e ma keu laˇ k'o k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o tehꞈ tehꞈ k'o, กรมแรงงาน hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sheˍ hpawˇ kanˉ ga caˇ ve วีซ่า E-8 chi ve lehˬ, le บริษัท ตัวแทนนายหน้า maˇ hpanˍ ceˇ teˇ pawˆ tiˉ กรมแรงงาน htaꞈ ceh tiˉ g'a hpanˍ ve ceˇ le. บริษัท ตัวแทนนายหน้า teˇ k'ai kaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ hpanˍ caˍ ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ tiˉ htiˇ le, กรมแรงงาน le, oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a สมัคร ve yoˬ. Hk'e k'o สมัคร ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ chi maˇ nehˆ naw heꞈ mehˍ. A muꞈ teˇ hkui sa taˇ k'awꞈ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ sa taˇ 100 เปอร์เซ็นต์ maˇ heˆ ve law k'o maˇ paoˉ laˇ gaˇ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a muꞈ teˇ hkui g'a k'ai ve law k'o le, awˬ yaˇ shu la k'o naˉ le awˬ yaˇ shu la le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le sa taˇ law na sheˍ mehˍ le. Chi ve lehˬ, daꞈ ve lehˬ le, Kaoˍliˇ liꞈ Kaoˍliˇ hkawˇ maˇ sawꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, วีซ่า E-85 k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ ve a สัญญา 500 pa ceh tiˉ ceˇ mehˍ le, 500 pa ceh tiˉ ceˇ. Hk'e k'o E-85 chaw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ law na mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ, บัตรสวัสดิการ บัตรสวัสดิการ ceˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ เกษตรกร awˬ hk'aw lo maˇ ขึ้นทะเบียน ve law k'o k'e maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ maˇ heˆ mehˍ le. เกษตรกร awˬ hk'aw lo maˇ ขึ้นทะเบียน kaꞈ nawˬ hui te caˇ muiˬ caˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ le ประสบการณ์ teˇ hk'awꞈ hk'e te caˇ muiˬ caˇ ve hpawˇ cawˬ jaw leh nawˬ hui aꞈ รับรอง รับ paˍ cawˬ ve law k'o le สมัคร hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ leh ceˇ le, a ma k'oˆ le oˇ ve เกษตรกร ขึ้นทะเบียน ve maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ le, maˇ g'a k'e-o k'oˆ leh laiˉ g'aˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ le dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ chehˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon naˉ le, hk'e taw taw hkiˉ tuˬ maˇ loˍ awˬ lawn k'o chi ve chaw teˇ pawˆ e ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ law mehˍ. Teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh muiˬ caˇ ve teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ k'e tcuh tuˬ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ e ceh tiˉ maˇ heˆ, teˇ pawˆ ve aꞈ hk'aˬ nyiˇ ha g'aˇ k'e tcuh g'a naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ k'e tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ ha pa ceh tiˉ le kanˉ te caˇ tcuh ve awˬ yanˇ piˇ ve ceˇ le. Kaoˍ liˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ ha pa ceˇ mehˍ le สัญญาจ้าง naˉ. Hk'e k'o k'awꞈ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'e hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ k'o le nawˬ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ leh kanˉ te puiˉ ve law k'o k'e hpehꞈ ve ceˇ le, k'e hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le sa taˇ teˇ ha เปอร์เซ็นต์ yuˬ g'a ve teˇ hpaˍ tawˆ la htaˇ le nawˬ hui aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e yoˬ. I awˬ ve kaꞈ le tawˇ pa te k'o nawˬ te caˇ muiˬ caˇ jaw ve chaw yoˬ k'oˆ leh le hk'aˆ sheh kaꞈ naˉ teˇ hpaˍ leh naˉ le laꞈ lawˇ laˇ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o daꞈ jaˇ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh เกษตรกร le ขึ้นทะเบียน ve teˇ hpaˍ law k'o saˍ leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ sha ve tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Kaoˍ liˇ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga cai ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˬ taˍ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ nyi maˇ lu lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ ve le. Loꞈ meh teˇ hkeh hpfuhˆ baˬ e ve ceˇ k'oˆ ma maˇ awˬ ve lehˬ นักวิ่ง le, g'uiˇ iˍ daꞈ ve, g'uiˇ ve awˬ moˍ ceˇ k'oˆ ma, oˇ ve teˇ hpaˍ tcuh a ve ceˇ, 30 g'aˇ tcuh a ve ceˇ mehˍ le. Chi maˇ maˇ e tcuh a ve kaꞈ maˇ heˆ law. Hk'e te leh cuˉ awˬ le g'uiˇ kuiˬ, taˍ g'uiˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo loꞈ meh g'awˬ taˆ e leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca hpehˇ tuˬ te a ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh gehˬ taˆ naˉ ve ceˇ oˇ kaꞈ chaw le yaꞈ k'aw naˉ hk'e te leh loꞈ meh chaw gehˬ taˆ lonˉ a taˆ e chehˇ ve awˬ hk'aw lo hpfuhˆ baˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ awˬ miˬ haˍ kuiˬ hk'aw ce loꞈ e ve naˉ. Hk'e te leh loꞈ meh awˬ hk'aw lo tcuhˉ taˍ ve 30 g'aˇ ve chaw le awˇ g'aˇ lehˬ loꞈ hpfuhˆ baˬ e kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo shaˉ hk'aˬ nyiˇ chi ehˍ suh ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ leuˉ nyi chi awˇ g'aˇ law k'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˬ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo zaꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o le maˇ naˬ jaˇ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ อุบัติเหตุ k'oˆ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Taˍ nyi teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh le chi hk'e hpehꞈ g'a ve naˉ le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ meh le. Shaˍ tiꞈ teˇ meh le awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ lehˬ kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ liˇ ve le, geh taˆ geh yaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ k'ai kuiˬ le maˇ k'ai jaw kuiˬ, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ law k'o, a yehˇ yehˇ g'aꞈ toˇ le g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'aw maˇ k'ai jaw ve law k'o, mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ break yuˬ hehˇ jaˇ e k'o, hpfuhˆ baˬ e la ve le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hpehꞈ ve le k'o k'o le awˬ hpehꞈ kuiˬ awˬ ti kaꞈ mvuhˇ awˬ le จังหวัดศรีสะเกษ hpawˇ ceˇ le, ศรีสะเกษ hpawˇ ceˇ meh. Yaꞈ k'o chi kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo le loꞈ meh hpfuhˆ baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw chaw awˇ g'aˇ suh ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ meh. Caˇ leh kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ awˬ kuˉ hteꞈ hpawˇ kaꞈ cuˬ hteh ve ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ. Kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo ve cuˬ hteh ce a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh, chaw kaꞈ suh ve law mehˍ. A loˬ, kawˆ jaˇ le chaw kaꞈ suh ve law. Hk'e k'o kaˇ yaꞈ k'aw te a ve cuˬ tcuhˉ a ve le awˬ hawˉ awˬ kaꞈ k'e awˬ na awˬ kaꞈ k'e ve, chi hk'e ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Hk'e te leh, kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ, le, ngaˬ maˇ g'a paˆ e tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a gu ve naˉ awˬ lawn k'o, chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ yaꞈ k'aw cuˬ tcuhˉ ve chi hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, paˆ ce la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ chaw awˬ hawˉ k'ai chehˇ ve naˉ, chaw kaꞈ suh ve law mehˍ le, chaw kaꞈ suh ve law. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ nyi ma luˬ ve le. Chaw suh chaw naˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ceˇ k'oˆ ma le, cuˬ awˬ hk'oˆ k'o, cuˬ tcuhˉ ve naˉ kaˇ yaꞈ k'aw k'ai ve awˬ hawˉ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw k'ai ve le. A lo yaꞈ k'aw chi hk'e teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ kawˆ jaˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ le cuˬ hteh ce laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ hawˉ k'ai chehˇ ve suh ve ceˇ le. Nyiˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ law k'o วิศวกร ceˇ, วิศวกร le kawꞈ shaˉ hpawˇ awˬ lehˬ kanˉ te k'ai paˍ ceˇ k'oˆ ma. A lo kawꞈ jaˇ le mvuhˇ laˆ kaˍ ba ceˇ kuˉ hteꞈ hpawˇ le, โครงการก่อสร้าง te chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma le, nyiˇ g'aˇ suh ve ceˇ le, nyiˇ g'aˇ cuˬ hteh ce laˇ ve htaꞈ pa taw paˆ tiꞈ leh suh ve naˉ le. A lo kawꞈ jaˇ kawꞈ jaˇ teˇ g'aˇ k'o, วิศวกร hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ yaꞈ k'aw te hpawˇ ve le awˇ paˍ naˉ, oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. A lo liꞈ วิศวกร hiˆ awˬ g'a htaˇ ve chaw ngaˬ ngaˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui le yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ te toˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi tuˬ loˍ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Maˇ awˬ ve lehˬ เชื้อรา leh le เชื้อแบคทีเรีย teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ. Le caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ mehˍ. Awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve naˉ gaˆ k'o g'aˇ hteꞈ tzuhˆ ve, shaˍ gaˆ k'o shaˍ le, maˇ k'oˆ le gaˆ mehˍ ve laˇ le. Oˇ htaˇ law k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o bui tcuhˇ ve k'oˆ ve naˉ le g'aˇ hteꞈ gaˆ ve, gaˆ gaˆ k'o k'ehꞈ peu eˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ suhˍ uˉ tawˆ tzuhˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi huˉ ve law k'o mvuhˇ cha hk'a dehꞈ huˉ veuꞈ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ le aˉ poꞈ ehˉ maˇ k'oˆ haꞈ taw k'ehˉ nehˉ teˇ hpaˍ law k'o, chaw laiˉ g'aˇ law k'o iˉ kaˆ hehˉ law k'o aˉ k'aꞈ yawˬ chi huˉ ve mvuhˇ cha maˇ g'a huˉ ve naˉ. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ le เชื้อรา teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ เชื้อแบคทีเรีย neˉ hui mawˇ veuꞈ a ve nehˆ a ve awˬ hk'aw lo le chehˇ ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇ cha maˇ huˉ ve law k'o เชื้อรา leh เชื้อแบคทีเรีย chi teˇ hpaˍ maˇ suh ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ taw k'ehˉ nehˉ leh aˉ poꞈ ehˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ a yiˇ uiˍ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o neˉ hui ve mawˇ a yiˇ uiˍ ve htaꞈ le g'a beh faˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ cha hk'a dehꞈ chi huˉ le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ ve le mvuhˇ cha maˇ huˉ ve ve law k'o, awˬ piˍ kaꞈ nyuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ เชื้อแบคทีเรีย leh เชื้อรา teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o le neˉ hui awˬ to teˇ pawˆ k'awꞈ veuꞈ ve law k'o tzuhˆ la ve ceˇ le tzuhˆ la ve ceˇ mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tzuhˆ laˇ k'o, tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hkui nawˇ laꞈ nawˇ kaꞈ awˬ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma hkuiˇ tzuhˆ ve ceˇ le. Tzuhˆ ve awˬ suhˍ uˉ tawˆ behˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ jaˇ law ceˇ. Hk'e k'o uˉ k'oˍ hk'aw kaꞈ ceˇ mehˍ le laꞈ k'aˉ hawˉ awˬ suhˍ kaꞈ hkui taw pehˍ hawˉ awˬ suhˍ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ. Hk'e k'o daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw teh hawˇ a ve maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma. Heuˆ gaˇ ve law k'o le neˉ hui hk'a neˉ hui g'a g'aꞈ yuˬ leh g'a te yuˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh, daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh le awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi leuˆ caˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ tuˬ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A lo chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ puiˉ jaˇ. Suhˉ awˬ 12 nyi suhˍ ha pa July ha pa law k'o, naˍ manˇ เบนซิน leh แก๊สโซฮอล์ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ hk'e k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ. Le 50 sa taˇ k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Naˍ manˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve law k'o yaꞈ puiˉ kaꞈ haˆ ca kuiˬ aˆ le awˬ lawn k'o shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hti la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, le teˇ pawˆ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ la ve k'oˆ ma. A ma te le k'oˆ k'o le, yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ chaw naˍ manˇ maˇ keu law k'o, k'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ ve law k'o lehˬ le, ngaˬ hui chi beuꞈ nyi haˉ yaꞈ k'aw maˇ juˇ tuˬ, shu kuˇ kaꞈ maˇ tcuhˇ tuˬ maˇ oˬ ve lehˬ, naˍ manˇ keu leh mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ tcuhˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ ve law k'o le, kanˉ te g'a taˍ ve g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ naˍ manˇ awˬ pon ceh tiˉ k'ai ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, naˍ manˇ shawˉ pawˍ naꞈ ve awˬ yanˇ law k'o, teˇ liˇ ve ngaˇ chi sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ ca k'awꞈ keu-e mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ le awˬ chi awˬ te meh gehˇ heˍ htaˇ chiˇ cawehˇ htaˇ k'o, mehˬ jaˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, ngaˬ hui g'uˇ piˍ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ le awˬ chiˇ cawehˇ ve lehˬ ve chi teˇ hpaˍ chi ma ma taˇ caˇ ceˇ mehˍ. A ma te le k'o, awˬ hk'aw lo chaw keu vaˇ mui le awˬ chaw cawˬ maˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ chiˇ cawehˇ lehˬ htaˇ law k'o, awˬ chi caˇ mehˬ jaˇ leuˉ leh hk'aˇ hawˍ maˇ liˆ le awˬ piˇ kaꞈ hawˉ te k'o mehˬ jaˇ, awˬ kaꞈ chaˇ mehˬ jaˇ. Aˉ hpiꞈ geh awˬ g'a k'awꞈ caˇ law k'o kaꞈ, a loˬ, awˬ peuˬ jaˇ mehˍ, awˬ chiˇ maˇ peuˬ kaꞈ awˬ peuˬ jaˇ naˉ. Hk'e k'o le awˬ caˇ maˇ jaˇ ve chi awˬ kaꞈ awˬ chaw cawˬ maˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo le awˬ chaw taˆ la ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ chi kaꞈ chi ma ma taˇ caˇ mehˍ. Bvuhˆ lawˬ-e caˇ le g'aw caˇ g'aw hpaꞈ kaꞈ caˇ le awˬ teˇ taˇ caˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law k'o awˬ caˇ maˇ ve k'oˆ ma. Le awˬ chi k'o chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ caˇ ve awˬ k'o chi ma ma caˇ mehˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ lehˬ. Le awˬ peuˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aw chaw Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ chi maˇ heˆ caˇ leh awˬ chi chi ma ma caˇ ve k'oˆ ma. Eˬ, le k'o ngaˬ hui awˬ chi kaꞈ caˇ maˇ jaˇ law k'o awˬ chaw cawˬ ve law le chaweh ve awˬ chaw cawˬ maˇ ve naˉ. Caˇ maˇ jaˇ law k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ chaw taˆ la ve ceˇ. Shaˍ leuˉ leh kaꞈ caꞈ nawˉ awˬ ceˇ mehˍ le chaweh ve awˬ chaw cawˬ maˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˬ law k'o, caꞈ nawˉ awˬ maˇ caˇ cawˇ ve mehˍ. Maˇ awˬ ve caꞈ nawˉ awˬ caˇ cawˇ ve chaw taˇ vaˇ sha g'uˇ teˇ poˬ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ leh mvuhˇ shawˉ chaw caꞈ nawˉ awˬ maˇ caˇ cawˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve caꞈ nawˉ awˬ teˇ caˇ ve le kawˇ lawˉ k'o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'o awˬ hkuiˉ naˍ k'oˆ k'o maˇ caˇ le caꞈ nawˉ awˬ maˇ caˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ hui caꞈ nawˉ awˬ chi lehˬ leuˉ leh kaꞈ le ba vaˇ hpehꞈ-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chi ma ma maˇ g'a caˇ awˬ lawn k'o, chaw ve htaꞈ pa taw le awˬ chaw cawˬ maˇ ve naˉ caꞈ nawˉ awˬ hk'aw lo hk'e k'o chi ma ma maˇ g'a caˇ. Caˇ ve chi kaꞈ le neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o k'awꞈ caˇ leh yaˇ ehˉ geh awˬ hpehꞈ ve sa taˇ kaꞈ teˇ law k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Mehˆ suhˍ tzuhˆ ve ceˇ k'oˆ ma yaˇ paˍ ehˉ a shaꞈ teˇ chi teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ chaw le mehˆ suhˍ tzuhˆ leh awˬ tzuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh mawˇ geh awˬ ca nyi ve ceˇ. Teˇ chi awˬ nuˉ Turkey mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mehˍ, mawˇ geh awˬ ca nyi leh mawˇ mehˆ suhˍ ngaˇ nyi ve chaw po htoˇ kawꞈ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le, a ma k'oˆ le, puiˍ muiˬ k'oˆ laˇ puiˍ muiˬ nawˬ k'oˆ ve, a ma k'oˆ leh oˇ ve maˇ daꞈ ve nawˬ k'oˆ ve le puiˍ muiˬ ehˉ le coˇ hk'aw chehˇ a lo pfuhˇ tiꞈ hk'e le ve a ma k'oˆ le, hawehˆ e hawehˆ le hawehˆ, coˇ mehˆ suhˍ hk'aw chehˇ a law ceˇ po htoˇ le, kawˆ jaˇ mehˆ suhˍ tzuhˆ ve chi kaꞈ, naˆ tsuhˇ yawˬ k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ nyi mehˍ le mehˆ suhˍ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Mehˆ maˇ mawˬ laˇ ve law k'o a ma kaꞈ te maˇ g'a-oˬ mehˍ le yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e mawˬ ve ceˇ le mehˆ suhˍ tzuhˆ jaˇ teˇ dawˇ leh awˬ mawˇ geh awˬ k'ai leh ca nyi nyi ve chaw mawˇ mehˆ suhˍ ngaˇ piˇ a nyi ve chaw po htoˇ le hawehˆ teˇ hpaˍ cawˬ law ceˇ k'oˆ ma mehˆ suhˍ hk'aw kawˆ jaˇ le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le shaˍ teꞈ teꞈ le mehˍ le mehˆ hpfuhˇ iˉ kaˆ tsuhˇ ve kaꞈ, daꞈ kehˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˆ mehˍ leuˉ leh kaꞈ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve le shaˍ teˇ hpaˍ caˇ ve, maˇ k'o g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw awˬ tcuhˇ tcuhˇ caˇ ve law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ baˬ leh caˇ le pfuhˇ tiꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve law le g'uˇ piˍ hk'aw loꞈ e kaꞈ pfuhˇ tiꞈ a naˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh le mehˆ suhˍ hk'aw loꞈ e kaꞈ mehˆ suhˍ kaꞈ cuˉ la ve ceˇ, mawˬ puiˉ ve jawˬ caˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ca te loꞈ e ve ceˇ k'oˆ ma le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Caˇ ve dawˬ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ law le awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ le hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw shawˍ caˇ puiˉ ve law k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ chehˇ sha puiˉ ve yoˬ le. Caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. A lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hui jaˇ k'oˆ ma le. A lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hpehˇ yawˇ hawˇ ve le. Hpawˇ deuˬ mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ mehˆ a ve hawˇ ve, hk'e te leh le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ tuˬ ve aˉ poꞈ kaꞈ hawˇ ve, sehˆ yaꞈ mawˇ hawˇ ve chi, po htoˇ mehˆ suhˍ g'aˇ maˇ g'a jehˇ oˬ mehˍ le. Hui jaˇ laˇ ve yaꞈ nyi kaꞈ hehˉ tehꞈ te laˇ ve, mawˇ teˇ nyi teˇ k'awꞈ teˇ k'awꞈ taˆ shuˍ aˉ ve le. Shu sha g'uˇ awˬ caˇ ve law k'o g'aˇ jehˇ ve naˉ, ngaˬ shu sha g'uˇ awˬ caˇ g'aˇ jehˇ laˇ k'o lehˬ le, ngaˬ lehˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve le. Teˇ naˍ riˍ law k'o shaˉ naˉ awˬ hk'aw lo haˆ g'a k'awꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o a lo g'a maˇ g'a jehˇ chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o mawˇ k'awꞈ htiˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehˇ yawˇ shaˍ laˇ ve, hpawˇ deuˬ shaˍ laˇ ve, aˉ poꞈ shaˍ laˇ ve le. Suhˉ mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ law k'o mawˇ k'awꞈ shuˍ tuˬ awˬ pon naˉ, mawˇ g'aˇ hteꞈ g'a htiˆ ve mvuhˇ hpeuꞈ k'o, taˇ vaˇ sha g'uˇ gaˬ laˇ k'o le, k'awꞈ tawˆ e leh mawˇ ca k'awꞈ shuˍ e ve le. Teˇ naˍ riˍ k'o kanˉ g'a k'awꞈ te ve htaꞈ pa taw, a lo hui jaˇ yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ k'ai laˇ ve le mehˆ suhˍ kaꞈ. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve suhˉ nyi ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ naˉ, chi sehˉ hpawˇ k'ai a ve yoˬ le. A pa caˬ lonˉ a mehꞈ na htiˇ kaꞈ yaꞈ nyi naˍ maˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ keu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ hk'aˇ kaꞈ nyiˇ htuˉ leh awˬ le, teˇ htuˉ kuiˬ nyiˇ htuˉ kuiˬ k'oˆ loˬ naˉ, caˬ hk'aˇ kaꞈ a pa caˬ lonˉ a mehꞈ na htiˇ le naˉ, San Francisco hpawˇ chehˇ a ve caˬ hk'aˇ ca taˆ caˇ e k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, le heh awˬ ceˇ maˇ g'a maˇ g'a hpeuꞈ a nyi sheˍ le. A mehˉ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ la leh, yaꞈ puiˉ kaꞈ kanˉ k'awꞈ te leh mvuhˇ k'awꞈ hpeuꞈ laˇ ve le. Ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ kanˉ te ve awˬ yanˇ law k'o, mawꞈ htawꞈ kaˇ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ chi hk'e k'ai ve mehˍ. Shaˍ leuˉ le kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, a ma te naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ k'aw juˇ leh gaˬ e lawˬ lawˬ k'ai ve mehˍ kaˇ hk'aˇ ve naˉ. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ a mehꞈ na htiˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh le, caˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ caˇ e tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mui shawˍ le awˬ piˍ teˇ hpaˍ taˆ veu leh, nawˬ awˬ laˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ g'a veuꞈ kuiˬ haꞈ ve g'awˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo piˇ a k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ caˬ hk'aˇ bon ngaˬ huiˉ ma kaꞈ mawˇ kaꞈ le, awˬ ngaˇ kaꞈ shawˍ hk'e g'awˬ taˆ veu leh nawˬ k'awꞈ piˇ aˉ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ g'a ga taˇ laˇ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mui shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'o piˇ aˉ oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve naˉ. Hk'e te leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ nyi kaꞈ mawˇ feu laˇ k'ai oˬ ve yoˬ. ปลายทาง te a ve teˇ moˍ law k'o, awˬ bon te leh shu โทรศัพท์ te laˬ laˇ k'o le, hk'a dehꞈ haꞈ piˇ leh le shu hpu ca g'awˆ la ve a mvuhˬ teˇ pawˆ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'awˆ ve law k'o, ngaˬ geh k'awꞈ te k'awꞈ la ve k'oˆ ma. Nawˬ mawˇ shuˍ a ve shu โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ hk'e te tuˬ le k'oˆ, ngaˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Hk'e k'o, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. ปลายทาง te a ve teˇ moˍ law k'o, shu hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le. Hk'e k'o, hpu kaꞈ g'awˆ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ g'awˆ laˇ ve le, oˇ mawˇ ca shuˍ la paˍ naˉ. Hk'e k'o, yawˇ a nyiˇ caˉ g'a piˇ k'ai ve mehˍ le. ปลายทาง te ve chaw shu hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Te g'a ve law k'o, oˇ laˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve le. Shu hpfuhˇ chi ma ma maˇ peuˬ naˉ oˇ laˇ k'o, maˇ heˆ law k'o ปลายทาง te law k'o nyiˇ caˉ laˇ g'a piˇ ve, teˇ caˉ law k'o mawˇ shu hpfuhˇ, teˇ caˉ law k'o hpu g'awˆ hpfuhˇ kaꞈ g'awˆ ve mehˍ. Teˇ ha ve aꞈ sehˆ baꞈ hk'e nuꞈ tawˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, hk'a cawˇ e peuˬ maˇ ve mehˍ le. Shu hpfuhˇ kaꞈ chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ปลายทาง piˇ a k'oˆ laˇ ve teˇ moˍ law k'o, awˬ bon te leh hk'a dehꞈ โทรศัพท์ haꞈ laˇ sheˍ mehˍ le. Mawˇ shuˍ paˍ teˇ hpaˍ te laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o laiˉ g'aˇ le hpu baꞈ kaꞈ oˇ laˇ paˍ k'o oˇ laˇ chehˇ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ปลายทาง teˇ moˍ law k'o kaꞈ, yawˇ g'awˆ e laˇ k'o ngaˬ teˇ caˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ leuˉ kaꞈ taˇ laˇ ve le. Nawˬ miˬ suhˉ e ve a pi teˇ moˍ yawˇ hpu taˇ laˇ gaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ piˇ laˇ maˇ puiˉ ceˇ, oˇ laˇ maˇ puiˉ. Hk'e te leh chi mawˇ shuˍ la k'o ปลายทาง awˬ hk'aw lo teˇ ha htehꞈ a laˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o, iˉ suhˍ g'uiˬ vuiˬ dawˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh le laꞈ sheh caˉ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ ma na biˇ nuˉ awˬ ve kaꞈ awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ feu laˇ law le. Yaꞈ nyi kaꞈ iˉ suhˍ g'uiˬ vuiˬ dawˬ aꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le g'a ga laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi feu a ve teˇ moˍ law k'o shawˉ pawˍ gaˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh, mawˇ feu peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ shehˆ nyi kaꞈ maˇ gaˬ la mawˬ law k'o, ngaˬ geh teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ te hk'awꞈ a laˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ jaˇ k'o ngaˬ kaꞈ awˬ meh g'awˆ ce aˉ ve kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ law k'o diˇ laˇ ve, pa htawˇ mawˇ shaˍ ve chi maw maw gaˬ awˬ kaꞈ maˇ gaˬ la mawˬ k'oˆ laˇ ve le yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, ce aˉ ve law k'oˆ ma, laiˉ g'aˇ awˬ meh g'awˆ awˬ k'o le. Hk'e k'o ce aˉ ve kaꞈ cawˬ law mehˍ. Hk'e k'o, venˇbaˆ awˬ taˇ taˍ laˇ, taˇ awˬ taˇ diˇ laˇ naˉ le, maˇ g'a mawˬ ve law k'o teˇ peuˬ a ciˉ k'awꞈ hto a laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ chi ve law k'o, le teˇ hk'oˆ ve shehˆ ha ngaˇ chi le yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ hk'oˆ suhˍ tawˆ e awˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga vuiˬ laˇ ve. Hk'e te leh, hpehˇ yawˇ law k'o teˇ kaw ve teˇ ha ngaˇ chi baꞈ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ leh hpehˇ yawˇ chi nyi a nyi leh awˬ Awˬ piˍ hawˉ jaˇ leh le, oˉ k'oˍ naˍ ve migraine naˍ ve kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ k'o naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh oˉ k'oˍ naˍ laˇ k'o le chi ve yuˬ leh nyi piˇ a ve law k'o, naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ kaꞈ oˉ k'oˍ naˍ ve migraine naˍ ve teˇ hpaˍ hkehˇ la lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ yehˇ nyi leh, Kaˇ laˇ hkawˇ k'o feedback k'oˆ ve naˉ le, yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e te daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le k'awꞈ hui taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yawˇ k'oˆ leh yehˇ nyi ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ naˍ ve migraine naˍ ve teˇ hpaˍ hkehˇ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, comment teˇ hpaˍ ca g'aweh hpehꞈ ve yoˬ le. Comment teˇ hpaˍ ca g'aweh hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ kaꞈ nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ saˍ laˇ paˍ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o, teˇ pawˆ htaˇ teˇ maˍ saˍ nyi ve ceˇ le, daꞈ maˇ daꞈ ve a hk'e k'awꞈ te leh yehˇ nyi leh, shehˆ maˬ awˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ feu a k'oˆ laˇ ve le. Hk'aˇ hk'aw chaw kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ maˬ heuˆ a k'oˆ leh le, k'awꞈ saˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o feu laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui peu-eˬ laˇ yoˬ law mehˍ le. Hpehˇ yawˇ chi le hk'e k'o suhˉ teˇ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui chaw awˬ k'awꞈ hk'e ceh leuˉ a ve le. Hk'aˬ nyi maˬ maˇ leuˉ law le. Hk'e k'o suhˉ teˇ suhˉ htaiꞈ k'awꞈ gaˬ la ve ceˇ mawˇ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve kaꞈ, hk'e k'o hpawˇ duiˬ awˬ shaˍ meh ve haꞈ shaˉ tuˬ ve chaw law k'o teˇ chuˆ ve hkawꞈ ha baꞈ le. Shu hkawꞈ ha 50 hawˇ ve ngaˬ hkawꞈ ha baꞈ ceh g'awˆ hawˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o hk'aˆ jaˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ vuiˬ maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o suˍ hpfuhˇ law k'o lehˬ a tcuhˉ g'a g'awˆ ve le. Oˇ laˇ k'o 30 baꞈ g'awˆ ve le. Hk'e k'o ปลายทาง k'o 50 baꞈ g'awˆ ve le. Suˍ hpfuhˇ chi kaꞈ nyi caˇ laˇ oˇ awˬ mawˇ suˍ kuiˬ awˬ g'a piˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ mawˇ suˍ la k'o g'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'o yawˇ hui kaꞈ a ma caˇ oˬ le. Hk'e k'o g'a piˇ ve mehˍ le. Mawˇ suˍ la ve hpu g'awˆ la ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ g'a piˇ ve naˉ. Hk'e k'o g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ hkawˇ kaꞈ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ k'oˆ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o, venˇbaˆ hpehˇ la mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hui jaˇ mehˆ suhˍ awˬ g'aˇ kaꞈ nyuˇ jaˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, kaꞈ toˉ awˬ ha feu laˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le, chaˆ chai paw hkuˍ k'oˆ leh, awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do k'oˆ leh g'a ga chehˇ laˇ oˬ ceˇ mehˍ. หยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ceˇ yoˬ mehˍ le. จริงเหมย kaꞈ le, Peˍtruˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Peˍtruˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, chaˆ chai paw hkuˍ k'oˆ leh, chi hk'awꞈ awˬ lawn k'o nawˬ huˉ maˇ htaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ htaˇ สามเศร้า hpawˇ le, caˬ suhˉ awˬ kuˬ caˬ laˇ k'oˆ ve law, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ naꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Na di kaꞈ, na cehˬ kaꞈ le, na vaˇ li ca kaꞈ laiˉ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yaꞈ puiˉ kaꞈ hkawꞈ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la law. Hk'e k'o Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ 1500 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook Meta chi kaꞈ le, a lo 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 teˇ tcuhˉ teˇ tcuhˉ k'o, shu maˇ mawˬ tuˬ ve yuˬ faˉ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chaw nyi ma k'o, yawˇ yuˬ faˉ ve peuˬ laˇ htaˇ 2000 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la leh, le chi teˇ hkui yawˇ k'awꞈ yuˬ faˉ ve laiˉ g'aˇ ngaˬ chi teˇ hkui chaw mui a leh tawˇ yaw chehˇ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ a mawˬ ca a mawˬ k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ na chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ bon te leh a tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ mehˆ suhˍ yuˬ faˉ ve cawˬ ve k'oˆ ma, saˍ leuˉ leh kaꞈ กดติดตาม maˇ g'a te a ve teˇ moˍ law k'o, ca maˇ mawˬ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˇ leuˇ piˇ YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook fan page hpawˇ kaꞈ กดติดตาม g'a ga te a laˇ sheˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le Facebook fan page hpawˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ la ve kaꞈ a tcuhˉ nyi nyi shaˍ. Suhˉ viˆ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Tawˇ g'a yaw ve maˇ jaˇ leh hui kaꞈ hui jaˇ hehˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ piˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Biˇ la piˇ-oˬ le, a menˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Shaꞈ ca kaˇ bon maˇ laˬ laˇ leh, yawˇ awˬ caˇ leh k'ehˬ kiˇ jaˇ ve ceˇ. Yawˇ a shaꞈ gaˬ la-oˬ leh, yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ k'o zuhꞈ muiˉ hk'a dehꞈ maˇ k'a piˇ ve le, oˇ hk'e hpehꞈ piˇ ve. Hk'e te leh yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve naˉ, hk'e te leh yawˇ maˇ laˬ laˇ le. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve haˉ laꞈ k'oˆ piˇ ve yawˇ maˇ laˬ laˇ le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ tiˉ yaw teˇ chaw moˍ yaw k'o hk'a cawˇ e hui ve yoˬ le. Maˇ heˆ dawˇ k'o yaw nyi mehˍ laˇ. Le, g'a ga กดแชร์ laˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Comment k'o hk'e maˇ heˆ teˇ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha leh suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ ve maˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga chehˇ laˇ ve 89 chehˇ le, comment laˇ ve 985, laꞈ naw peuˬ ehˉ leh nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve 930 g'aˇ lawˬ le. Hk'e k'o, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, hoˇ e hoꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mawˬ k'o ngaˬ g'aw laˇ ve yoˬ. Maˇ g'aw laˇ mawˬ ve k'o maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le maˇ g'a g'aw laˇ ve mehˍ. Nyi ma taˇ i mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.